Sabatum infra hebdomadam decimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Mateum. In illo tempore dixit diesus discipulis suis. Iterum audistis, quia dictum est antiquis, non per jurabis redesautem domino juramenta tua, ego autem dico vobis non iurare omnino neque per celum cui a tronus dei est neque per terram un cui a scabellum est pedum ejus neque per hierosolimam cui a civitas est magni regis neque per caputum iuraveris cui non potes unum capillum album facere aut nigrum sit autem servo vester est est Non, non. Quod autem is abundantius est, amalo est. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, Sabéis que se mandó a los antiguos, no jurarás en falso, y cumplirás tus votos al Señor. Pues yo os digo que no juréis en absoluto, ni por el cielo que es el trono de Dios, ni por la tierra que es estrado de sus pies, ni por Jerusalén, que es la ciudad del Gran Rey. Ni jures por tu cabeza, pues no puedes volver blanco o negro un solo pelo. A vosotros os basta decir sí o no. Lo que pasa de ahí viene del maligno. Palabra del Señor. Palin ecusate joti errecetois arjayois. Ου και πει ορκέσει, δε το κυριό τους όρκους σου. Εγώ δε λέγω χιμήν, με ομόσα η Μέτε εν τε ουρανό, ότι θρόνος εστίν του Θεού. Μέτε εν τε γέ, ότι η χυποπόδιον εστίν τον ποδόνο του. Μέτε εις χειροσόλυμα, ότι η πόλη του μεγάλου βασιλέως. «Μέτε εν ται κεφαλαίσου ομόσις ότι ού δύνασαι μίαν τρίχα λεουκέν πόιέσαι εμμέλαϊναν». Έστω δε χω λόγος ουιμόν, νάι, νάι, ού, ού». «Τό δε περισσόν τούτον εκ τού πόνερου εστίν». «Χω λόγος τού κυρίου». Δόμινος βοβίσκομ. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.